ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضك بسحرك يا موسى. فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب. وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم، فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم ائتوا صفا. وقد أفلح اليوم من استعلى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Жалла: ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. Оха оцу ФирӀавнана ган ма гайтинера тхайн аяташ, ша цхьаъ хилар, хӀара дуьне кхоьллина, и кхобуш, хӀара Ӏаламан Ӏуналла деш верг и хилар, цунах тоьшийтар волу аяташ, билгалонаш гайтира ша цунна шадерш а. Текхарг гайтар, куьг хьаладаккхар гайтар, цул тӀаьхьа массо а дукха исс аят ду-кх цунна гайтина долу. И шадолу аяташ цо хӀун дира? فكذب وأبى аьлла. И шадолу и аяташ, и билгалонаш харц йира цо, бакъо тӀе ца лоцуш, букъ туьйхира цо, дӀавирзира и, дуьхьал велира иза. И нийсо тӀелаьцна дуьхьал велира-кх, وأبى аьлла. Цхьацца адам хуьлу-кх, и нийсо ахь шена йовзийча, билгалъяьккхича, и тӀе ца лаьцна дуьхьал волий. Иштта дуьхьал ваьллера иза, и ФирӀавн. ХӀунда аьлча ФирӀавн ницкъ болуш ву, сонта ву, кура ву, цунна бакъо къобалдан ца лаьа цунна. Бакъо къобалйича Дала бохург дан дезар ду, кхо шен дегӀан лаамаш Ӏадбита безар бу, зуламаш дан мегар дац, нах байа мегар дац, нах сийсаз бан мегар дац, нах шех лайш бан мегар дац. Шадерг Ӏаддита деза цунна. Шен дегӀ ма-бохху, шен дегӀо мел доьхург хьадеш дӀалелаш стаг ма ву иза. Цундела فكذب, цо харц дира шадерг, وأبى. И къобал ца дан дуьхьал велира и. قال, тӀаккха цо элира: قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. ФирӀавнас элира: قال أجئتنا, хьо веана тхуна, хӀай Муса, لتخرجنا من أرضنا, тхо тхайн латта тӀера арадаха гӀерташ ву хьо, и арадаха Ӏалашо йолуш веана ву хьо. بسحرك يا موسى, хӀара хьайн бозбуунчалла лелийна, хӀара бозбуунчалла царний тхо тхайн махках даха гӀерташ ву хьо. Цо хӀунда дуьйцуш ду шадерг а? Цунна хаьа, шен элал хир доций хаьа цунна. Оцу ша Ӏаш волу махкахьа, цигахь Ӏаш болу нахана тӀехь шен ницкъ хилчий бен, царна тӀехь шен урхалла хилчий бен. Цундела царна хьалхахьа хӀоттош куц-кеп ду цо иза. ХӀара ван веана, окхо бохург дахьа, ладугӀуш болчаьрга боху цо. ХӀара бозбунчалла лелош стаг ву хӀара. ХӀара харцдерг дуьйцу стаг ву. ХӀара кхунна алаш ву хӀун ю? Шу кхузахь вай махкахь дехаш ма дуй вай, хаза Ӏаш ма дуй вай. Оха махкара вай арадаха гӀерташ ву. Кхо бохург дахьа, чекхе хӀун хир ю хаьий шуна? ХӀара вай махкара вай арадаха гӀерташ ву, вайна бохам бахьаш веана ву, боху цо. ХӀунда аьлча нахана шен махкара вала цхьаьний ла ма ца лаьа, шен дайша Ӏийна болу метта латте ваха цхьаьний ца лаьа. Шен нахана юкъана, шен гӀиллакх, шен Ӏадат, шен гӀуллакх довзуш волу, аса шен Ӏийна волу махка, ша вийна волу меттера дӀаваха стаг вахалуш вац. Цундела уьш кхеруш ву уьш, кхеруш ву и. Окхо бохург вай дахь, кху махкара хьал галдер ду шуна бохург ду иза. Иза хьайн бозбунчалла лелийна тхо тхайн махкара даха гӀерташ ву хьо аьлла. «فلنأتينك بسحر مثله». Оха далур, оха ахь деш долу бозбунчалла дицдеш, чӀогӀа бозбунчалла далур ду-кх оха хьуна, боху цо. Цул чӀогӀаниг. «فلنأتينك», оха даллани а дала дийр ма ду, «بسحر مثله», ахь далийна долу, и санна долу бозбунчалла дуй, и санна бозбунчалла тхоьга дало, оха далур ду-кх иштаниг. «فاجعل بيننا وبينك موعدا», тхуний хьайна юкъе хан хӀоттае. Иза тӀогӀутийн Ӏадат ду иза, къовсалича, нах вовшах къийсабаличи, къовсабалийтан стаг охьатаӀуши, нах вовшах лоьтичи, вовшах къовсабаличи, иза хьалха дуьйна Ӏадат ду церан, самукъа долу церан цигахь. «فاجعل بيننا وبينك موعدا», хьайний, тхуний, хьо бозбунчалла деш веана ву, оха бозбунчалла лелош болу тха а бу нах, хьабахкур бу. «فاجعل بيننا وبينك موعدا», цхьа хан хӀоттае вайна юкъе. «لا نخلفه نحن ولا أنت». Оцу хенахь тхо а тӀаьхьа дуьсур доцуш, хьо а тӀаьхьа вуьсур воцуш, вай массо а оцу билгалъяьккхина хен чохь вай догӀур долуш, вовшахкхетар долуш. «مكانا سوى», юккъера меттиг хилийталахь иза. Ма юккъера. Хьуна, тхуна, массо а нахана вай цхьанна а куьпехь, майданехь вовшахкхеташ волу меттиг ю, нах вовшахкхеташ волу меттиг. Иштта хилийталахь, боху цо. ТӀаккха боху Мусас: «قال موعدكم يوم الزينة». Дика ду тӀаккха, шу къовсадала гӀерташ далахь, бакъо, харцо йовза гӀерташ шу далахьа, нийсо шу езаш далахьа. «موعدكم يوم الزينة», Ӏийд дийнахь вовшахкхетар ду вай аьлла. Нах кечлуш, нах арабовлуш, шайн белхаш Ӏадбуьтий, нехан самукъа долуш де ду-кх Ӏийд де. Оцу Ӏийд дийнахьа вовшахкхетар ду вай, боху цо. Муса, хӀунда боху Мусас иза, оцу Ӏийд дийнахь массо а нах хуьлуш хан ю, массо а нах хир болуш хан ю, цигахь хилла дала бакъо толахьа, и нахана массанна гӀарер юй хаьа цунна. Кхин цхьаъ ду, шолгӀа, ша нийсонан тӀехь ву иза. Ша нийсонан тӀехь и волу дела, ша АллахӀ ваийтина вуй хууш, Дала ша ваийтина вуй хууш, паргӀат ву иза. Кхоьруш вац и, лечкъаш вац и, цунна цхьа а шен хӀума ша толийта, цунна цхьа а хӀума ца оьшу. Къеггина де дуй, массо а нах хьабохуш болу дийнахьа, вовшахкхетта, шен бакъдерг дӀаала лаьа цунна. Бакъдолчу Ӏарбоша олуш ду-кх, харцонан тӀехь верг вац, иза бакъонан тӀехь волчунца ларур вац аьлла. «ليس للباطل مع الحق مقالا» олуш ду Ӏарбоша. Харцонан тӀехь верг вуй, бакъонца хьалха латтор вац аьлла, латтор вац. Цундела боху, «موعدكم يوم الزينة». Къовсадала лууш далахьа, бакъо, нийсо, харцо шу лууш далахьа, къастийна лууш далахьа, хьадуьйла Ӏийд дийнахь вовшахкхета. «وأن يحشر الناس ضحى», малх хьалабаьллачу хенахьа нах хьагуллур болуш аьлла. ХӀунда аьлла цо? Ӏуьйранна ша юкъа сема ма ца волий, амма малх хьалабаьлча дукхах болу нах сема бовлу, дукхах болу нах шен чуьра арабовлуш хан ю иза. Де дохлуш хан ю иза. Малх хьалабаьллачул духьа хан хилчу хенахь. Эцу меттехь наха хьан вовшахтохар болуш, хьагулбе тӀаккха боху цо. Къовсалур ду-кх вай тӀаккха. «فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى». Дика ду тӀаккха аьлла. Дехьавелла ФирӀавн. Ва, ван шен нах бахийтина, шен эскар ма дуй цу милла оьшуш вадина хьавалуш. Вукху аятехь. «وأرسل في المدائن حاشرين» аьлла ду вукху аятехь. Цу шен шахьарш чу, гӀаланаш чу, шен нах хьабахкуш берш дӀахьовсийра цо аьлла. Эскар хилла, цунна шок ма тоьхна, цунна луъург хьадеш, милла вадина хьавалуш. Цундела и хьаширин аьлла, цу нах хьагулбеш берш, нах хьавалуш берг. Муьлхха стаг хьатакхуш берш бу уьш. Уьш, فتولى, дӀа а вахана, فجمع كيده, тӀаккха шен хӀилла леладан, шен мекарло лелаян, ша бахкина болу и бозбуунчалла лелош болу и сахьарш буй, уьш хьагулйира цо, ثم أتى, уьш бахкуш хьавеара иза. Цу аьллачу хенахь. قال لهم موسى, тӀаккха Мусас элира боху цунна, уьш хьа а баьхкина, ФирӀавниг тӀаьхьа а гӀоьттина, ФирӀавн харц вуй, шаьш лелош долу и сихьр, иза харц дуй, и бакъ доций, и лелочарна хаа ма хаьий, бозбуунчалла лелош болу сахьаршна. Цаьрга массаьрга а боху: «ويلكم لا تفتروا على الله كذبا». Дакъазло ю шуна, ма кхолла АллахӀана тӀе харцо, ма кхолла, боху цо. ФирӀавнига а боху, цунна уллехь болчаьрга а боху. Кхузахь Ӏеламнаха къовсам бу, цхьаболчара ФирӀавнига деш хилла цо и къамел, я сахьаршига деш хилла цо аьлла, Ӏеламнаха къовсам делахь, шинге деша кхин галдала хӀума дац аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча церан бозбуунчалла лелла цу заманчохь дин санна хӀума хилла церан. ФирӀавнига галдаьлла долу и цуьнан некъ, цо ша дела бохуш лелаш ма хилла, бозбуунчалла лелош болу наха, сахьарша, и цуьнан некъ табеш, цуьнан дин табеш, нахана и хаздеш, и бакъвеш, цуьнан гондахьа лелаш хилла нах бу уьш. Цо царна хӀума лууш. «ويلكم لا تفتروا على الله كذبا». Дакъазло ю шуна, ма довла, ма кхолла АллахӀана тӀе харцо. Шуна хаа ма хаьа, и харцо, аша лелош дерг харцо ду, харцоний, хӀара стаг харцонна тӀехь вуй, и нийсонна тӀехь воций, и тӀагӀут вуй, и зуламхо вуй, шуна хаа ма хаьа шуна. ХӀунда ма хаьа шуна, аша цунна и харцо хазъеш дерг, и нахана и доцург ду моттийта гӀерташ лелаш дерг шу ма ду, шуна шайна ма хаьа аша лелош дерг хӀара, аша шу бозбуунчалла баккъал доций иза. Иштта и харцо юй хаа ма хаьа шуна. Шу харцонца и цуьнан харцо аша къайлахьош юй, хууш ма ду шуна, боху цо, ма кхолла АллахӀана тӀе харцо. И галдаьлла долу дин, ФирӀавн дела ву, хӀорш цаьрга цу муьтӀахь хила веза бохуш, дин ма де нахана, бакъ ма де. «فيسحتكم بعذاب», аша болх бахь АллахӀа шен Ӏазап дина дӀахьокхур ду шу, хӀаллакдийр ду шу, боху цо цунна. «وقد خاب من افترى». Шен лууш дерг чекх ца даьлла хьуна. Харцо, АллахӀана тӀе харцо кхуьссуш верг, кхуллуш волчо. Харцо лелош болу нах буй, харцо толъеш болу нах буй, царна шайн лууш дерг церан чекхдер дац хьуна, царна эшам хилла хьуна, боху цо, цара аьлла, ФирӀавн, Мусас аьлла цаьрга. Иштта и харц вуй хууш яц цо, нисде дӀа а хӀоьттина, и лаьтташ болу нах хьабаьхкинчу хенахь, цо, и цаьрга дин ду иштта цхьа аьлла, боху дац цунна. Царна и ФирӀавна, и зуламхо вуй, и цхьа нийса дин доций, шаьш хьалха дуьйна Ӏехадеш, и галдо нахана, и бозбуунчалла лело, шайн бозбуунчалла бакъ доций, шайна хуу дела цаьрга боху цунна. Харц дуй хууш ахь, харцонна тӀе дехьа, харцо ма хазе, харцонна тӀе ма товжа, цуьнгахьа ма довла, боху цо. Ӏазап хир ду шуна. «فتنازعوا أمرهم بينهم», аьлла. ТӀаккха цо аьллачу хенахь, бакъдолу дош цо даггара цо аьлча, цо нийса дош ма аьллий цо, бакъдолу дош цо аьллачу хенахь, вовшашна юкъахь, сахьаршна юкъахь, вовшашна юкъахь цакхетамаш баьлла церан. «وأسروا النجوى», йистах бевлла къамелаш дахийтира уьш. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, Ибн Джарирс, кхечара, цо и дош аьллачул тӀаьхьа цхьаболчарна дагах кхетта иза. Хьан тӀай вай, юхадевлла чу дар техьа вай, нийса дуй те вай, харцо ма толе вай, и ма дай вай, ФирӀавн зуламхо вуй хаа ма хаьа царна, аьлла, хӀун дича бакъ ду, юхадовла вай, ца довла, аьлла, жимма церан доша вовшаха барт болуш хьабаьхкина болуш цхьа хӀума дан, жимма юкъе харш даьлла-кх цига. «وأسروا النجوى», тӀаккха Ибн Джарир ТӀабарис, кхечара хӀун аьлла, йистах бевлла къайлаха къамел дан гӀоьттира уьш баха. ФирӀавнна дӀа а ца хазийта. ФирӀавнна ца хезаш, цхьанна ца хезаш, йистах бевлла шайн къамел дан буьйлабелла уьш. ТӀе гулбелла муха, цхьа тоба гулъян аьлла, цхьа хӀума далий, хьабаьхкина, йистах бевлла шайн лерехь шуьр-шуьр дан буьйлабелла. «قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى». «قالوا», тӀаккха сахьирша, ФирӀавна, цара массара а, делахь а харцо толе барт хилла церан цул тӀаьхьа. «قالوا إن هذان لساحران». И ши стаг вуй, Мусай ХӀаруний. Уьш ши ван ма вац, бозбуунчалла лелош волу шиъ бен аьлла. Сахьир бен ма вац уьш шиъ баха цара. ХӀун дан, хӀун Ӏалашо йолуш веана ву хӀара шиъ? «يريدان أن يخرجاكم من أرضكم». Шу шайн махкара арадаха Ӏалашо йолуш веана ву шуна хӀара шиъ баха цо. Кхо шуна бохург дахь, шу шайн махкара дойр ду шуна бохург ду иза. «بسحرهما», шаьш шун бозбуунчалла лелийна, хӀара хӀума а дина, шу шайн махкара дохадан гӀерташ бу шуна хӀорш, арабаха гӀерташ бу шуна хӀорш. «ويذهبا بطريقتكم المثلى». Шу шайн хаза таделла долу дахар, шайн цхьана ишшерехь, цхьа хаза дахарехь, шайн цхьа дин лелош, шайн хьадогӀуш долуш ю, и хаза долу шайн дахар шу галдаккха гӀерташ ву шуна хӀара. Кхин эхь ца хеташ хьажа цара муха бо. Оккхал ФирӀавно боьрша нах бойуш, зударий церан буха буьтуш, цхьа а никахь доцуш, хӀума а доцуш, шен цара зударий а беш, шен лайш а беш, зударий буха а буьтуш, сийсаз а беш. Юха церан боьрша бераш дайа волавелла иза. Цул тӀаьхьа цхьана шарахь боьрша бераш дуьтуш, вукху шарахь дойуш, шайн дин леладан а ца баьхьаш болу наха, шайн чохь бен ламаз дан а ца баьхьаш болу наха, «واتخذوا بيوتكم قبلة» аьлла ма аьлли цара, шайн хӀусамаш чохь шайн ламаз деш Ӏе. Оццул сийсаз бина болу нах, охьатаӀийна болу наха кхин эхь ца хеташ боху, хаза таделла долу шу шайн дин лелош, шайн таделла хьадогӀуш долу шу дахар дуй, и галдаккха гӀерташ ву шуна и. Галдаккха гӀерташ ву шуна и шиъ баха. Цу шин бохург дича, и кхин хаза таделла, кхин цхьа нисделла долу дахар дуй, нахана хаза деш ду иза. И дахар галдолуш ду-кх церан. ЧӀогӀа хаза таделла дахар хилла церан, оццул сийсаз кӀел, сийсазалла кӀелахь Ӏаш болу, кхин эхь ца хеташ. Кхо бохург дахь, шу шайн махках догӀур ду шуна, шуна бохам хир бу шуна. ТӀаккха хӀума йоцуш дуьсур ду шу, кхин а галдер ду шу кхузара дӀагӀахь бохург ду церан. «فأجمعوا كيدكم ثم ائتوا صفا». ТӀаккха боху, шайн бозбуунчалла шадерг хьагулде, боху цара. Хьагулдай, шайн бозбуунчалла уггар гӀарчӀ алий, чӀагӀдай, галдайр доцуш, «ثم ائتوا صفا», цхьана дешна тӀехь долуш, цхьатерра хьадуьйла баха цара. «وقد أفلح اليوم من استعلى», тахана тоьлларг вац, цунна шортта хӀума хир йолуш ю шуна баха. И декъала хилла шуна. ФирӀавн йисте буьгур болуш бу. Шен, цара ма аьлла: «أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين». Тхуна цхьа а хӀума хир юй тхуна, тхо тахана толахь? Церан и ма ду цара: «إنكم إذا لمن المقربين، وإنكم إذا لمن المقربين». ТӀаккха шу толахь-м шу, шун йистенаш хир ду-кх шу. Сан гондахь волу, приближённый оьрсийн маттахь аьлча. Сан тобанах хир ду-кх шу баха цо. И хьан уггар паччахь ву, уккхул дуьйна ду карахь, ницкъ бу, шадерг цунна йистехь хилар царна чӀогӀа дезарг ма ду иза. И хир ду-кх шуна аьлла бу. Цундела бо: «وقد أفلح اليوم من استعلى». Тахана тоьлларг вуй, ватан диккар ву, хӀара тема чекхъяьккхахь дац, хӀара вахтахь вахь вая, вай гӀуллакх чӀогӀа дика хир долуш ду шуна баха цара. «قالوا يا موسى», тӀаккха шаьш нийсонан тӀехь, шаьш сонта ма бу, шаьш чӀогӀа нах хеташ ма буй царна. Царна хаа ма ца хаьа Мусагахь дерг бакъдерг дуй. Шаьш санна цхьа бозбуунчалла лелош ву аьлла моьттуш ду царна иза. ТӀаккха шайн балхана тӀехь чӀогӀа шайха сапаргӀат бу уьш. ЧӀогӀа шаьш лелочунна тӀехь кхоьруш бац уьш. Шаьш эшар ду, шайн балха тӀехь шаьш говза хилар тера, и сихьр лелоша, шайха шек бац уьш, цундела бах. «قالوا يا موسى», цундела: «Я Муса, إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين، وإما أن نكون أول من ألقى». Ахь кхусса, я оха кхусса. Стага шеха шек ца хилча, я ахь хьо дӀаволла, я со дӀаволла. Бохург ду цуьнан. Тхуна бен башха дац, оха муха дӀахьокхур ву бохург ду, оха эшар ву бохург ду цуьнан. Иза тӀедогӀуш долу цигахь хилларг тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.